Амбасадора України Олександра Александровича у святочней сали Филозофского факултету зоз пригодну програму привитали студенти и професоре зоз Оддзелєня за русинистику. Маме нагоду учиц українски язик и на другим и на штвартим року, а нєшка на такей програмки на привитованю українского амбасадора я ше представим зоз двома писнями, єдну по руски и єдну по українски. Мені дуже приємно, що я приїхав сьогодні до Новосадського університету на факультет філософії, де викладають русинську і українську мови. Це головна мета мого візиту. Я щойно мав зустріч з пані деканом факультету, а зараз буду радий зустрітися і зі студентами. Амбасадор Александрович наглашел же барз важне же у Сербиї и Войводини студенти можу учиц руски и українски язик, а його нащива була нагода побешедовац о будуцим сотруднїцтве. Нєт даяки вельки препреченя же би ше то нє робело. Значи, ту и ученє українского язика, и тото розменьованє студентох, наставнїкох, литератури и так далєй, то наисце потребне и нам, и нє лєм на русинистики, алє и воопште на славистики, на сербистики, а вироятно же ту и Україна заинтересована сотрудзовац зоз нашим факултетом. Амбасадор Александрович ше наздава же ше запровадзи директна вяза медзи Новосадским и Києвским универзитетом, котра оможлїви студентом зоз України учиц сербски язик.